Seguimos y seguimos, y aquí le hablo esto porque usted no será la misma persona si usted se centra en servir, en meditar en la palabra del Señor y en orar. Ahí le pone un poquito de ayuno cuando usted pueda, pero básicamente coma palabra. Si usted no come palabra, si usted come palabra, usted va a caminar fuerte. Un cristiano, ¿y para dónde va? Yo voy para la iglesia. ¿Para dónde va? Para la iglesia. Usted va a caminar tan vivo que usted va a sentir una energía diferente. Míreme.